Gedang Tunas ning Sang Hyang Maha Tunggal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gagas geges lengkapi ngenes tetegehan oto galih kang paling jero mahang sajeroning daya. Nanging sasampun dewek titiang urip amiarsi. Ya, panabda, panabda raga hingandika sane wau. Agak tuwimbuh kasudarman kaprasas. Tur kuadaya raga hingandika niskala kalintang adiluhung. Tanana kasumat ikagenipun. Inggane dewek titiang miwah para suba manggala sedaya ngaturaken pangupasan brata suwun kang ingkung. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masuamaken.